إشهار أسطوري جزائري، ما كاش جزائري اللي ما يعرفوش. ناس عبد اللي ممثلة صانعة محتوى ومقدمة برامج. دايوغ اليوم جو فو غوسوا عندي في البلاتو تاع ايروزيوم راني اونتوني دو برانسيس. بديت لا تيلي كي كان في عمري 3 سنين، سا فيغ بيانتو 16 سنة هاد العام. لي ريزو بديتو في 2017، مقدمة ومنشطة برامج دوبوي 2017 aussi. فوالا. كي كنت صغيرة جيتي توجور اون بيرسون اللي كنت نحب لا تيلي، نقول لمي بارون علاش ماشي انا جو سوي ديغيير ليكران. جاتني فرصة كون جافي 3 ans انه يدوني باش ندير اشهار معروف، اشهار اسطوري جزائري، ما كاش جزائري اللي ما يعرفوش. شاركت فيه، سا تري بيان مارشي، سي فريمون كيك شوز كو جادور فير. صافي عام رحت فرنسا pour mes études et راني بين باريس و الجي كي تكون عندي خدمه هنا بيان سور نولي للجزائر. دايوغ راني جيت pour 4 mois، حنقعد 4 شهور هنا للخدمه، نسي نوافق ما بين دراستي اللي هي الاولويه ديالي et après je fais ce que j'aime. Déjà, un moule Spotlight, j'ai eu l'honneur d'être managée par lui. Il a toujours été là pour moi, pour me guider. مدير أعمالي. الحمدلله بفضله يعني لحقت وين اليوم. Donc Spotlight, c'est plus que du travail. Pour moi, c'est une histoire de cœur. Je trouve que c'est une révolution. حاجة جديدة اللي كنا نتسناو فيها من بكري. C'est déjà reconnaître les métiers du digital, mais en plus تقدر دير le lien ما بين les marques et les créateurs de contenu. Ça, c'est révolutionnaire. Bien sûr, Nadata Rêve qui خرجت et je suis très contente de la voir. D'ailleurs, elle a toujours mal les papiers d'identité. Toujours qu'il elle est avec moi et ça permet de reconnaître et de vraiment affirmer la position d'un créateur de contenu de la société d'elle. Il faut jamais baisser les bras. Dans la vie, il y a des hauts et des bas. Même qu'il nous le tête camel, il y a toujours un moyen de rebondir et d'aller beaucoup plus haut. Je vous aime et je vous lâcherai jamais. À la vie, à la mort.